74 метр квадрат, Қарақалпақстан көше, Центрбанктың қасы, Орайлық базарға 2-3 минутлық жол. Хәмезат қалады, холодильник газ плитадан басқа. Болатын жері 390 миллион. Қайтпаймыз, келіспейміз, 390 миллион. 390 миллионның жоқ болатын болса, 325 миллион сом пұл беріп, ізіндегі 0-0-0-35 миллион сом кредитін тартып кетсеңіз болады. 325 миллионын беріп, ізінде кредитін тартып кетін, ямаса 390 миллион берін кредитін жауып басын ашықлап береміз. Осындай кең бір мейманханасы болады. Артендан кондиционер болады. Сондай телевизор сағынғалар болса бір лайк. Центрбанк Ташкент мейманханасы. Мархамат. Бұл біріншісі. Кең мейманхана болады. Бұл екіншісі. Ата-аналар жатақханасы үшін жатақхана мебелі тайын тұрды. Қажетханасы болады, сондай бес қоюға лайық сондай моншасы болады. Бұл жерде үшінші бөлме менен асхананы бірлестіріп жіберген екен. Меймандар келсе, мына бір жерде жақсылап ремонтлатып, чөтке қылып қоясыз. И бұл тарапта асханасы болады. Емесе, бұл тарапқа меймандар отырады, өздеріңіз шай ішіп ауқатланып отыру үшін бір бөлме есабайсыздар. Асхана мебелі қалады. Кіреберіс мебелі қалады. 390 миллион болатын жері, достарымызға жіберіп қоямыз. 390 миллион деген 23-ші кіші райондағы айырым үшханалы үйлердің бақасын айтып тұрды. 91 коды мені 381-18-65 номеріне байланысу арқалы центрдан 390 миллион сомға, ямаса 325 миллион, ізінде 35 миллион кредиті бар деген жайды сатып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. Бізден ұзақласпа, арзаны, қымбаты, орташасы. Хәмесін ұсына береміз, кейінгі постарда көріскенше, сау саламат болыңыздар.